posachedwa pa kupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 2 January 2025. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wathu osauka komanso president wa bungwe limene lotchedwa Malawi First. Ndipo lero lino wabweranso wayankhula motere takhalani pompo ndipo tamvetserani. Ine ngati president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, the DC, nditati ndisachitepo komenti pa kabineti yatuluka usiku ndiye kuti ndikulakwirani ya Malawi. Ine nimangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamopo olopo patavuta patatani. Ine siningasiye kulankhula zimene ndikuzoona kuti ndizokhuza Malawi makamaka mu nyengo imeneyi, nyengo ya chakwera imene yaononga ziko lino. Economy ya ziko lino yaonongekeratu, palibe chimene chikuyenda. Ndipo mundilole mmawa uno kuti ndikachite comment kunena kuti ngati tili ndi West leader amene saganiza komanso amene samva, ndiye ndi chakwera. Chifukwa mmene ilili economy ya ziko lino leroli ndi mmene ziko likuyendera muno Malawi, sinayembekezere kuti leroli tingamalandire nkhani, tingamamve kunena kuti president chakwera ati wasintha ena mwa maunduna ake kapena wapanga cabinet reshuffle. Cabinet reshuffle ijanso ndikukakhala ya anthu 31 koma akuluakulu amene anatiloza ifeyo akuyenera kuti atikhululukire. Tikamanena kuti ziko ili ndi la mamafiya, Amalawi muzikhulupirira, ziko ili likulamulidwa ndi asatana amene sakuganizirapo kena kalikonse kokhuza mavuto a anthu. Makamaka mu nyengo ino imene fetereza kulibe, chakudya kulibe, ndalama forex kulibe, ndalama ya Malawi ingogwa deire. Leroli ndikupezeka kuti president ndi president ndikukatulusa nduna 31 mu economy yovuta ngati imene iyi. Koma Kamuzu anali dolo. Kamuzu anali dolo koopsa. Chifukwa Kamuzu, nthawi ya Kamuzu amakhoza kukhala maunduna atatu kumusankha minister mmodzi. Kamuzu tu amene ndikungokhala ndi ma PS mwina awiri kapena atatu ochita run the ministry. Nthawi imene yoyo Kamuzu amakhala ndi Minister of Education, Sports, Youth and Culture. 3 ministries combined together. Ndikungokhala ndi ma PS ochepa kuti azichita run the ministry. Koma leroli mu economy yovuta ngati inu zoona mukakasankhe Minister of Education ndikukasa wa higher education, ndikukasankhaso Minister wa basic education. Malawi momuno economy yake itiyo, mavuto ake ati, ziko lake liti, ziko lopempha, anthu amadalira kupempha. Posachedwa pamunali kunja kukapempha mafuta azatenge. Leroli ndithu kukapanga matama ndikukasankha ama ministers 31 muziko lovuta ngati limene lili, ndalama ikungogwa mwachisisi. AMF ndi kuti kaniza kuti bwereka ndalama, ndiponso akuchita bwino kuti ndalama zwazizikaniza chifukwa ngongole zachuluka kwambiri. Maiko olemera ngati United Kingdom kuli 22 cabinet ministers only. Tikapita mu England, mu Wales, Northern Ireland, Scotland, koma kunoko tikasankhe ndithu ma ministers 31. Awiri the serious. Tikamakuuza ni Malawi kunena kuti ziko linolo likulamulidwa ndi mamafiya, muzikhulupirira. Ndipo cabinet iyi ma ministers awawawa angosankhidwa kufuna kukonzekera chisankho cha 2025. Iyi ndi bonasi kupasana ndalama kutero ngati anasankha ma ministers 2020 kuzafika lero osachita reshuffle. Ndiye kuli banja awasankhidwa pano musayembekeze kuti kukhalanso cabinet reshuffle yaye. As long as I know chakwera
ndi president wokumva zake zokha, ndiponso pena umati ukakhala munthu umazifunsa kuti kodi ameneyi akulamulira ndi iye kapena someone alipo ena achi akulamulira ndi amangomuuza zochita, chifukwa it doesn't make sense kunena kuti mmene alili Malawi ndiye tikasankhe ma ministers 31. Are we really serious? And ma ministers ena asankhidwawo ndi otengedwa muzipani za anyake. Of course the writing was on the wall, zimachita kuoneka, ma signs analipo, kalankhulidwe kawo ka anthu enawo amene asankhidwawo, kalankhulidwe kawo kamachita kudabwisa ziko, kunena kuti kodi awawa akufuna anene kuti chani. Lero mukaona Chisulu ali mmenemo, Achambo ali mmenemo, Achomanika ali mmenemo, musadabwe kwambiri iyayi. Iyi ndi cabinet yochita na reward, kupanga na reward kuti anthu akhale ndi ndalama zapamwamba, kufuna kuti wina aje aoneke ati abere zisankho. Iyi ndi cabinet yomvesa chisoni kwambiri. Kumaona anthu amene ali mmenemo umangozwa kuti yes, Satana adi anaenda wapasi Malawi muno. Chifukwa pamene tinkayembekezera kuti somano this time 2025 chakwera apanga zinthu zokupya, aonesa Malawi kuti he is a serious person. Oi, ndi pamene somano akubweresa mbwerera za mbwerera. And ma ministers ena wakuti ati akuchita act on a plane crash. Malamo kuti amange for taking a role imene anthu amalawi ndi okwiya kwambiri pa nkhani ya ngozi ya ndege. Malamo kuti amange akuti is acting on the plane crash report, akungowapasintha ndikuwapa sa ministry ina. We are not serious. Malawi is a total joke. It is a total joke. Chifukwa by now ndi ripoti lijalo la fake lina tuluka lijalo, by now anaene atachita act atamangidwa anthu ena, koma lero akungosinthana. Koma ife amene anatiloza nirezo muna ine president kapena headmaster akhoza kusankha bwinotu, kusankha kuti ministry iyi kukhale uyu, ministry iyi kukhale uyu timange. Anthu enawo ndi manani performance, saa kupanga china chilichonse ata palibe ene value imene abweresa mbomamu chitengereni MCP boma ziko linolo, palibe chimene abweresa, palibe. Enawo ministry ikukhala ngati ndi yawo, anakhala ngati anakhwimira kuchoka 2020 kuzafika lero mpando wao ndo omwewo basi. Kaya amakhala ni ma meeting usiku kumauzana kuti usazayerekezetu, uzakangoyerekeza kundichosa iwe wanyabasi. Chalakwe Malawi inu ndi ziku la mtundu wanji ilili mmene anthu akuvutikira. Tinkaona ngati kapena kubwera kwa iye zinthu zisintha muno Malawi. Kodi Mulungu kumwambako? Iyi ndi 2025, mavuto wati ayambire pano. Ndi chifukwa chani malola inu Ambuye, koma ndimakhulupirira kuti ndinu Mulungu wazatheka bwanji. Lilipo siku limene inu muzapange zozizwa, chifukwa Malawi azunzika kopya. Kuyang'ana ku Ministry of Education panopa tikunena panopa kulemba maziphunzitsi kukuchitika m'makanso, koma corruption ili imenemo, ndipo zikanangosinthiratu kuti khalidwe imene likapena nchitidwe omalemba aziphunzitsi kuzera kuma assemblies yawo pa district, zimene zikanangotha chifukwa zikuchita fuel corruption kopya. Kuti munthu alembedwe ndiye kuti agonedwe, ndiye kuti upereke ndalama. Tikapita kuna kuli district ina iliyonse kuti munthu alembedwe mphunzitsi akumapereka ndalama za nkhani. Corruption ili pena paliponse. So tikanapemphaso kuti system yomalemba amaziphunzitsi kuzera ku ma district ma assemblies apa district ina iliyonse zikanangotha. Chifukwa corruption anthu achita kuoneratu, kuba kwa mabwana anthu soina aonera zimene zikuchitika.
tikapita ku polisi kunde tapitani pa zombapa mukaone aja amapita a PMF amapita kukalondera ujeni njanje aja pamene amene ajawo akungopita kumene kuja ngati ganyo koma kuli bwana kuzomba ku bwana wa PMF amene akulandira mamiliyoni kuchokera kwa anthu amene aja okagwira ntchito kujeni ku njanje ajawo amene ajawo amene amakalondera njanje uko kuna yuchi uko amene aja amangopita ngati anthu basi chabe ongoona kuti apita koma ndalama zonse zikupita kwa bwana wa PMF wa zomba amalandira kumene koma 400 aliyense ochoka kumene koko amakapereka ndalama ngati sukupereka ndalama unyasuza pitanso ziko la Malawi limene lolo ziko la Malawi ziko lomvesa chisoni awa ndi awasopano president ndi vice yache asokonekera ntchito yawo sakuiziwa akuona ngati ntchito yawo ndi yogawa chimanga mwagundikatu kuma akalipira anthu kumadaba kuti sobono ndichani abale kuwamangisa anthu ntchito yokuti ndi ya polisi mwathamangati kwambiri ndimafuna ndikukumbuseni kunena kuti ntchito yanu ndi inu vice ntchito yanu ndi inu president ntchito yanu siyogawa chimanga izizi muziziwe adodoma aliko kwa kudodoma Dodima kapena tinene kuti akudodima aliko ntchito yawo ndi imene yoona zogawa izi ntchito mwatengazi sizanu that is why pakufunikira kuti kusogoloko tikasankha asogoleri athu vice ndi president aje azipita kumpemba kukaphunzira akaphunzire ntchito zawo lero anthu atanganidwa ena ndi awa akutenga chimanga amene akutenga fetereza wanifi ujayo wanifi akugula fetereza ndikumagulisa ma ministers kwa kumapasa ma ministers kumadindapo mayina awo ndikumakapereka ma constituency mwawo kuti fetereza amene iti wachoka kwa minister wakuti atamudinda pamene popo koma ziko la Malawi anthu maudindo ndeta afuna anthu kuti ziko liulamuliro ndeta ufuna uku mukumakonza mapulani yanu obera kwinaku mukumabera so zina zingati fetereza ndalama za nifi mungogawana nokha yes ku Malawi nkangomva koma ndaziona sopano ndaziona anachezera nazo izi ndizi tikuchezera nazo tinkaona ngati 2025 chikhala chaka chabwino tiyamba ndi zabwino koma sowana ndezi ndi wesi koma ndikutha kuona masiku ochepa chabe amene akubwerawa Malawi muno muphulika bomba anthu sakhulupirira zimene ati azimvezo Malawi muno muphulika bomba siti kunena tu bomba la ku Mozambiki iyayi limene anthu amba kumathawa chifukwa cha nkhondo yoiputaputa dala imene songati siti samala izachitika kuno ku Malawi tikunena pano kunsanje kwabwera anthu abwera malo amene kulibe matoileti kulibe zakudya angopambukira pompo nimango konse kuli manyi ukha kumeneko mwalamo kuti mukanathamangira kumeneko ngati boma kukathandiza anthu amene poganiziranso kuti nanu pamawa muthawa muli bize kubabasi mu 2025 ziko lomvesa chisoni lomasakana ena ndi awama musaka Samia Suleiman koma mistaken identity kufuna kupha munthu olakwika MP wa kukalonga kumamuona ngati ndi Samia Suleiman ziko lomwe la Malawi limene limanenedwa kuti ati ndi ziko lomuopa Mulungu lero mwayamba kumatumiza maasasinzi anu kumasatira anthu tazandisatireni ine siku lina muzayerekeze muzatume anthu anuwo awena akumaenda pa BBC gamo tulembeda BBC jayo ena ndi aja NIS muzatume azandisatire eneyo muzaone zimene diti ndizawapange ine ndine mwana woopsa kwambiri wochokera kwa Kenneth Kavumbwe mwanjeza mfumu njeza tiye mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa the DC